Secretaria sempre donde Glimpen, Ragondagili. Secretaria sempre donde Grecia inicia el cierre por Fernando.
Nada que decir. Disculpa también. Estación común Plaza Egaña, lugar de combinación con línea 3. Buenos días, bienvenidos a línea 4, tren Ruta Verde con dirección todo grado, inicia el cierre de puertas. Yo creo que está súper claro. Está súper claro. Yo creo que lo único es la información del proyecto de la zona. Como entenderlo bien. A trabajar como en un despliegue, ya que ya tenemos como la idea general, empezar a trabajar como en todo el despliegue de campañas, reducciones, del madre, cómo va a ser en redes sociales, qué vamos a hacer, qué contenido extra vamos a hacer, todo eso deberíamos empezar a esperar. Simón Bolívar.
Sí, totalmente considerable. Buenísimo, Rodrigo, se entiende perfecto. Yo creo que ahí lo importante Siguiente detención, Francisco Bilbao de Ruta. tener todas las fechas de parte de ustedes. ¿Sí? Como qué día quieren lanzar, cuándo cambiamos la campaña, cuándo sale lo de las salas bien, hasta cuándo el proyecto, el plan de mes de qué fecha hasta qué fecha va a ser. ¿Sí? Yo creo que la comunicación en redes sociales debería ser todo el año, independiente de cuánto tiempo estemos en el plan de mes pasivo. Pero todas esas fechas nos van a servir a nosotros para poder programar todo el despliegue. Y otra cosa. Buenísimo, y ahí estás considerando vía pública también, o solo estamos con teleradio. Francisco Bilbao. Ah, perfecto. Yo creo que hay que optimizar lo más posible la producción. Siguiente detención, Cristóbal Colón comienza el cierre. Buenísimo. Sí, totalmente podría una para otra. Yo creo que vamos a trabajar a actualizar en paralelo. Muchas gracias. Súper. Chao, chao. Igual, buena semana. Cristóbal Colón.
Los 10:09 con 30 minutos, estación terminal Tobalaba, lugar de combinación con línea 1. En este lugar todos deben descender del tren. Al hacerlo, recuerden llevar todas sus pertenencias. Dentro de Santiago, agradecemos su presencia y que tengan todos un excelente inicio de semana. Ya, pásame. ¿Ah? ¿Pero no? ¿Qué dijo lo que aprendí? Porque sé contar. ¿Sabes con las cositas aprendí? Hay uno. Chao.